Асааҭ 20 рзы ишаԥу еиԥш, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш аиқәшара». Хәлыбзиақәа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба Ҟарачы-Черкесктәи Ареспублика абыргцәа рхеилак ахантәаҩы Абу Есыф Банов Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара инапы иаиркит. Иҭыҵит ааигәа зыԥсҭазаара иалҵыз аҵарауаҩ Цира Габниа лышәҟәы «Амифи аритуали». Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы имҩаԥысит уи аӡыргара. Атуристтә сезон шымҩаԥысуа аилкааразы ҳҭыхратә гәыԥ Афон Ҿыц иаҭааит, асасааирҭақәа ҭәуп. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иусԥҟала, Ҟарачы-Черкесктәи Ареспублика абыргцәа рхеилак ахантәаҩы Абу Иасыф Банов аорден ахԥатәи, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ианашьоуп. Ари аҳәынҭқарратә ҳамҭа Банов инапаҿы ииҭеит атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба. Абу Иасыф Банов Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра анцоз имаҷымкәа Аԥсны ацхыраара азыҟаиҵахьан. Ҳара шәара шәџьабаа ҳхашҭраны ҳаҟаӡам, иҳәеит Бадра Гәынба Абу Иасыф Банов данидикылоз. Благодарить вас за вашу поддержку республики, нашей республики в самый тяжёлый период, в период Отечественной войны народа Абхазии. Вы всячески были рядом с народом Абхазии, поддерживали. И до сегодняшнего дня мы, конечно же, эту поддержку чувствуем. Высшее руководство страны, Аслан Георгиевич Бжания подписал указ о награждении вас орденом Ахьӡ-аԥша третьей степени. И, конечно же, пользуясь случаем, хочу вас также поздравить, поблагодарить вас за вашу деятельность. Я уверен, что эти братские отношения только будут прирастаться на благо народов и России, и Абхазии. Спасибо вам большое за ваш вклад. Я хочу поблагодарить всех, которые посчитали маленький, незаметный самому этот вклад, так высоко вы оценили. Вам спасибо огромное. Спасибо Совету старейшин, Аполлону Несторовичу и всем тем людям, которые ходили вот это. Я даже не знал. Я, когда мне позвонили, мне даже было как-то неудобно или, как говорится, испугался. Так получилось. Это вам спасибо. Спасибо руководству государства, признанного сегодня, пусть так, любимого моего. Абхазия моя, очень люблю эту страну, этих людей, это мои братья, сестры. Поэтому я не считаю, что я что-то сделал. Это я себе сделал, никому, если что-то получилось. В дальнейшем, конечно, мы сегодня встретились, поговорили, что планы свои в дальнейшем и общение для того, чтобы принести пользу и там, и здесь, для молодежи, для всего этого. Поэтому я вам благодарен за все. Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика министр Кристина Озгани, афинансқәа рминистр Владимир Делбеи, Амилаҭ банк ахантәаҩы Беслан Бараҭелиеи излахәыз аилатәара мҩаԥигеит. Аиԥылара рызкын атемақәа жәпакы. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан Аԥсны асоциал-економикатә рҿиара апрограмма ихымԥадатәу ресурсқәа рыла еиқәыршәаны анаҩс абиуџьеттәи абанктәи потенциал рхархәара. 2021 шықәса рзы афедералтә казначеира имҩаԥнагаз агәаҭарақәа раан иаарԥшыз аилагарақәа раԥыхразы аусмҩаԥгатәқәа реиҿкаара. Иара убас аиҳабыра алацәажәоит абиуџьет усхк аҟны аус зуа рхыԥхьаӡара ашьақәыргылара, анаҩс урҭ рхыԥхьаӡара аиҵатәра. Аиҳабыра убасгьы 2022 шықәса рзы Аԥсны асоциал-економикатә рҿиаразы аинвестициатә программа иалацәажәеит. Аҟәатәи ақалақьтә усбарҭа аӡбаҩ Екатерина Ҭаркьԥҳа лхантәаҩрала имҩаԥысит 20 шықәса зықәҵаны иҭаку Асҭамыр Џьапуа иадминистративтә арзаҳал ахәаԥшра. Иара идукатцәа аҳәамҭа ҟарҵеит 2020 шықәса рзы Аԥсны апарламент ақәҵара ажәбатәи ахәҭаҷ инақәыршәаны, А. Џьапуа Кәыдрытәи аиҩхааҿ ицоз аибашьра далахәын, убри аҟнытә амнистиа даҵанакуеит ҳәа. Аха атәылахьчара аминистрра архивтә усбарҭаҟны 2008 шықәсазтәи Кәыдырҭатәи ахҭысқәа дышрылахәыз дмырҵабыргӡеит. Убри аҟнытә аӡбаҩ Екатерина Ҭаркьԥҳа илыдылкылаз ақәҵарала Асҭамыр Џьапуа иарзаҳал мап ацәкуп. Ари ақәҵара иақәшаҳаҭым 20 мшы ирылагӡаны Аҟәатәи ақалақьтә усбарҭа аҟнытә иреиҳаӡоу аусбарҭа акассациатә коллегиа ашҟа ашшыԥхьыӡ аларҵар рылшоит. Ҳазҭоу амза 13 инаркны 27-нӡа Москватәи аобласт аҽазыҟаҵарҭа Алабин аҟны имҩаԥысуеит атанкқәа рыла жәларбжьаратәи аицлабрақәа. Урҭ ирылахәхо 22 тәыла рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп Аԥсны атәылахьчара министрра ахаҭарнакцәагьы. Ҳара ҳтанкистцәа Аахыҵ Уаԥстәылеи, Шьамтәылеи, Таџьикистани, Ирани, Зимбабвеи, Лаоси, Мали, Мианми, Судани злахәу аҩбатәи адивизиатә аҟны иқәгылоит. Жәларбжьаратәи арратә хәмаррақәа рпрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсны атәылахьчара министрра ахаҭарнакцәа рзы Сергиев Посад ашҟа аныҟәара еиҿкаан. Ҳаруаа убасгьы иаҭааит арра-ҭоурыхтә експозициа. Уаҟа ицәыргақәҵан ҳаамҭазтәи асахьаҭыхыҩцәа раԥҵамҭақәа. Арратә хәмаррақәа ирылахәу рзы еиҿкаан аконцерт. Афицарцәа рклуб асценаҿы иқәгылеит Аԥснынтәи, Виетнамтәи, Ермантәылатәи, Камерунтәи ашәаҳәаҩцәеи акәашаҩцәеи. Иацаҳҵоит ҳҭыжьымҭа. Цира Смаил-иԥҳа Габниа лыҭҵааратә усумҭақәа, аенциклопедиатә статиақәеи афольклортә нҵамҭақәеи еидызкыло лышәҟәы ҿыц «Амифи аритуали» актәи атом аӡыргара мҩаԥысит Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы. Уи акьыԥхь абеит аҵарауаҩ лыԥсҭазаара даналҵ ашьҭахь. Ашәҟәы аӡыргара иалахәыз зегьы ирҳәон Цира Габниаԥҳа аԥсуа культуратә доуҳа аҿиараҿы иаанлыжьыз ллагала хәы змаӡам акы акәны ишаанхо. Шәахәаԥш анаҩстәи ҳанҵамҭа. Аиаҳәшьа, аҩыза, аҵарауаҩ, ауаҩ гәыраз, абас акәын Цира Смаил-иԥҳа Габниаԥҳа лышәҟәы аӡыргара иалахәыз лҩызцәа, лколлегацәа шлыхцәажәоз. Иуадаҩуп Цира лыда иахьа лышәҟәы аӡыргара ахьҳақәшәаз. Лара зегьы дырнаалон, лажәа акраҵанакуан, дыхшыҩрҵаган ҳәа азгәеиҭеит аиԥылара аартуа Аԥсуа ҭҵааратә институт аиҳабы Арда Ашәба. Аԥсуа институт аҿы акырынтә аҭҵаарадырра конференциа анҭыҵ имҩаԥылгоз аҿы илҳәоз дамижьои ашьақәырӷәӷәара лылшон. Иахьа иӡырҳго ашәҟәаҿы ган рацәала, иахьа уахеи ҳхы иаҳархәо ажәаны иаҳҳәо, амшьҭа бзиа, амшьҭа цәгьа, аҵла аҩны ааигәа иҭуҳауа, жәлар иаҳа изыцәшәо ӡбеиқәаҵәа гәымҩа хнаҵәазар, тык ааины, атыҩра абжьы ргазар, ӡызлан дызкыз, ӡаҳкәажә дызкыз аныҳәараҟын хәажәкыроума, расаҷыноума, иарбанзаалак иамоу аҵакы ҳаԥсуа жәлар рҟын иахьа баша иаанымхаӡеит, убырҭ зегьы аҭҵаара хықәкы хадас илыман. Ус анакәха, Цира Габниаԥҳа даараӡа иҵаулан ихәыцуаз, егьырҭ ажәларқәа ҳреиԥшымкәа ҳхатәы философиа зманы, ҳхатәы ԥсихологиа дунеихәаԥшра зманы, зымҽхак ҭбааз жәлар дук реиԥш ҳаԥхьаӡаны ҳашьҭылхырц даҿын, лара илымаз адоуҳа алшара лнаҭон. Цира Смаил-иԥҳа Габниаԥҳа лышәҟәы еиднакылеит раԥхьаӡа акәны иҭҵааны, аетнофольклортә материалқәа рыла ишьақәырӷәӷәо, аԥсуаа рыбзазараҿы кырӡа зҵазкуа аҵасқәеи ақьабзқәеи, амилаҭцәа рхазҵо адоуҳатә баҟақәа. Лара уи аус лыԥсҭазаара зегьы азкын, гәыблылагьы дазнеиуан, еиҵагылоу абиԥарақәагьы уи агәаӷь рылалҵон ҳәа азгәарҭон ашәҟәы иахцәажәоз. Аиԥылараҿы иқәгылоз ирҳәон Цира знык иадамхаргьы дзыҿцәажәахьаз, зегьы уи лгәыбылра шырзынхоз, лара лыԥсҭазаара зегьы аԥсуара ақьабзқәа рыҭҵаара ишазкыз, илылыршазгьы шырацәоу атәы. Цира даара баҩхатәра злаз ԥҳәызбан. Лара абри лыҟазшьа ҳзаанлыжьит. Лыҟазшьа ари лара лықәлацәа ҳадагьы аиҵбацәа дахьӡеит уи рзааныжьра, рырбара, лара лыҟазшьа, лара луаҩра, лара лқьиара, лара аҭҵаарадырраҿы лыҵаулара. Абри ашәҟәгьы сара абри ныҳәа ԥхьыӡк еиԥш сахәаԥшуеит, аԥсуа ныҳәа, Цира лныҳәа ԥхьыӡ аҳасабала. Ашәҟәы арецензиа рҩит Валентин Ҟәаӷәаниеи Сима Ҭбарԥҳаи. Аԥсуа дунеи данықәнагала инаркны иныҟәиго, идоуҳа, ицәгьа-ибзиа згәылызго шәҟәуп ҳәа азгәеиҭеит Валентин Ҟәаӷәаниа иқәгылараҿы. Сара исқәашьхеит абри ашәҟәы хазына арецензиа азыҩра. Имӡакәа иаахтны ишәасҳәоит, сзыԥхьахьоу афольклори аетнологиеи ирыҵаркуа ашәҟәқәа рахьынтәи абри ашәҟәы иреиӷьӡақәа иреиуоуп. Иара иазлабеиоу акы, аԥсуаа абри адунеи дины данықәла инаркны, иеҵәахә кыдшәаанӡа иныҟәиго адоуҳара, ицәгьа-ибзиа неимазакны зегьы-зегьы згәылазыгӡо шәҟәуп. Ари ашәҟәы ианыԥшуеит Цира Смаил-иԥҳа заҟа ари амаҭәар инарҵаны илдыруаз, иара убри аамҭазгьы лара шьала-дала, доуҳала ишныҟәылгоз, аԥсҭазаараҿгьы иара дшацныҟәоз. Сима Ҭбарԥҳаи Цира Габниаԥҳаи иҩызцәан, изнысыз амҩагьы маҷым, аха иалылкаауаз Цира Смаил-иԥҳа лыуаҩреи лыламыси ауп. Лара зегьы рыцҳалшьон, рыцхраара лылалыршон ҳәа азгәалҭеит Сима Ҭбарԥҳа. Циреи сареи Ҭали аиҩызарадагьы аиҳәшьцәа реиԥш акәын ҳшыҟаз. Арагьы аинститут ҳанҭазгьы ҳаибадыруан, аха еиҳарак ҳанеибадыр Москва аспирантура ҳанҭалон. Усҟан азеиԥш нхарҭаҿы ҳаицынхон, уахи-ҽни ҳаицын, ҳҿаҵа еиҩшаны иҳфон, Ленинкахь ҳаиццон, ҳаицаауан. Ҳҩызцәа зегьы, иара аԥсуаа рыдагьы, егьырҭ инаԥшуаз, ари ҽхәароуп ҳәа ишәымҳәан, великолепная тройка ҳәа иҳашьҭан. Избан акәзар, абра ҳпатреҭ жәбеит, ҳцәыхь-цәыхьӡа иҳагын ҳазегьы, уа урҭ ыҟан, аԥша ыҟан, аӡын, ҳазегьы аԥша ӷәӷәаны ианслак, ҳнапқәа еибаркны, аҿыц нхарантәи иаҳҳәалак цәгьала аметро аҿынӡа ҳлеиуан. Алаф ҳҳәон. Иара убасгьы Сима Ҭбарԥҳа ажәалагала ҟалҵеит ашәҟәы рхы иархәаны ахәыҷқәа рзы амультфильмқәеи афильмқәеи раԥҵара акыр шаҵанакуа, уи адоуҳа шеиқәнархо. Ари ашәҟәы шәсазҵаара ари баҟоуп ҳара ҳзын. Избан акәзар, дара ажәақәа иркьаҿ-кьаҿны ижәбоит ишыҩу. Насгьы ара еихушар ҟалоит, нас аенциклопедиатә аҿынтә ирацәаны иаалгаз ыҟоуп, лара лхала еизылгаз ыҟоуп, нас аритуалқәа. Сара убас сазхәыцит. Иҟамлаӡои хәыҷык ҳаԥсы ҳалалан ҳаныҟалалакгьы, студиа хәыҷык ааҟаҵаны, абарҭ икьаҿ-кьаҿны афильмқәа рылаҳхыр? 5 минуҭк акәзаап, 10 минуҭк акәзаап, ирылаҳхып Нарҭаа ирызку ажәабжьқәа, Цәыцә дзусҭаз, Саҭанеи Гәашьа илызкны, Сасрыҟәа изкны. Аиԥылараҿы иҳәан иара убасгьы Цира Смаил-иԥҳа лусумҭақәа аус рыдуланы иҭужьша шырацәоу, уи зегьы ҳаидгыланы иҟаҳҵароуп, аҵарауаҩ лыхьӡ акамыршәразы, лҭынха хәарҭаны аҟаҵаразы, рҳәон дара. Фатима Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Хымчыбжьароуп иаанхаз аҵара шықәс ҿыц алагара. Иабанӡазыҟаҵоу уи ашколқәа? Абри атәы еилыркаауан Гәдоуҭатәи ҳкорреспондентцәа. Лыхны ақыҭан иҟоуп азеиԥшҵаратә школқәа хԥа: Платон Шьаҟрыл ихьӡ зху, Бамборатәи ашкол, иара убас Аџьымҽыхратәи абжьаратә ҵараиурҭа. Урҭ рҟны аҵара рҵоит 100-ла аҿар. Ҳара аҭыхрақәа мҩаԥаагон Аџьымҽыхра аҳаблан. Иҳәатәуп абри ахыбра инарҭбаау ремонтк азыҟаҵамижьҭеи акыр шықәса шҵуаз. Убри аҟнытәгьы ахыб уашәшәырахеит, уи икылсуаз ақәа акласс уадақәа аԥхасҭа рнаҭон. Мчыбжьык инеиҳаны абраҟа аремонт усурақәа цоит. Уаҩы игәы иахәаратәы иҟоуп ахыб зегьы ахьаԥсыххо. Убри азы ацхыраара ҟанаҵеит Аԥсны аминистрцәа реилазаара. Ҷыдала абраҟа ицо аусурақәа ахшыҩзышьҭра иҭоит Лыхны ақыҭа ахьӡала Аԥсны апарламент адепутатс иҟоу Аслан Лакоба. Ахыб ақәа аунажьуан ирацәаӡаны, аклассқәа ирыҩналон, аклассқәа аетажқәа ирыбжьоу аӷәы бааит, иҭҵааны ауксеи Аԥсны аргылареи асмета ҟаҵаны, ихәҭаз аԥара азоужьны, абри ашкол сентиабр акынӡа иахьыгӡаны, ҳхәыҷқәа ԥшӡала, ҽаанбзиала ианааиуа, имазеины, апроблема амаӡамкәа, абас иҟаҳҵар азы, абас ахаҵгылара ӷәӷәа ҳарҭеит аҳәынҭқарра. Иҳәатәуп, аӡы зыҩналаз акласс уадақәа мышқәак ирылагӡаны аремонт шхыркәшахо. Убри аҟнытәгьы сынтәа ари ашкол ашҟа зшьаҿа еихазго ирзыԥҵахоит аҭагылазаашьа бзиақәа. Ажәытәан иамаз атрадициақәа иҳалшо ала аихаҳара ҳаҿуп. Иахьатәи аамҭазгьы, иуҳәар ҟалоит, ашкол аҟны ақәҿиарақәа маҷымкәа иҟоуп. Иҟоуп ашықәсқәа, шықәсык иалгаз, иаҳҳәап, иаазгар ҟалоит, ԥшьыс 2017 шықәсазы фҩык аҵаҩцәа ҳамаз, хәҩык хәба-хәба иалгеит. Рызегьы иреиҳау аҵараиурҭақәа иҭалт, иахьҭалазгьы убас диплом ҟаԥшьала иалгеит. Капиталтә ремонт ишахәҭоу еиԥш иҟаҵамижьҭеи акраамҭа ҵуеит. Иахьатәи аамҭазы иҟоу аҭагылазаашьа жәбоит адунеи аҟны ауадаҩрақәа иҟоугьы, абри зегьы акгьы иазхьамԥшӡакәа адгылара ҟазҵаз абри аҩыза аҳарџьа ӷәӷәаны иақәзырӡыз иахьа ахыбра ҿыц ирхыбуеит. Зегьы аколлектив ахьӡала, арҵаҩцәа реилазаара ахьӡала, аҭаацәа рганахьала, реилазаара аганахьала зегьы иҭабуп ҳәа раҳҳәоит. Ахыб аԥсахра хыркәшахоит мышқәак ирылагӡаны. Изгәаҭатәуп абарҭ амшқәа рзы иара убас инарҭбаау аремонт усурақәа шымҩаԥысуа Приморсктәи абжьаратә школ аҟынгьы. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Асасааирҭақәа ҭәуп, иацаҳҵоит шәзеиҭаҳәара атуристтә сезон ҳтәылаҿы ишымҩаԥысуа. Уажәазы ҳҭыхратә гәыԥ Афон Ҿыц иаҭааит. Сынтәа аҳаԥы иҭалахьоу ракәзар, рхыԥхьаӡара ҵыԥх аасҭа 50 000-ҩык рыла еиҵоуп. Аха уи ахашәала ианыԥшуама? Атуристтә сезон шымҩаԥысуа, Амра Зарандиаԥҳа лыблала. Афон Ҿыц еицырдыруа акурорттә қалақьқәа ируакуп, иара хәыҷуп, аха аԥсшьаҩцәа зҭааша аҭыԥқәа рацәоуп. Аԥшӡареи асасдкылареи ирышьҭалан иаауа асасцәа аӡәырҩы асасааирҭақәа рҿы иаанкылоит. Грифон захьӡу асасааирҭаҿы 63 номер ыҟоуп, аԥсшьаразы ари аҭыԥ алызхуа маҷҩым. Стандартный аномер 3200 мааҭ иаԥсоуп. Ну, акрыфара аламҵаӡакәа, ара аресторан ҳамоуп. Ахәқәа зеиԥшроу аресторан аҿы? Ну, зехьынџьара ишыҟоу еиԥш, обычно, ахәқәа зехьынџьара почти еиԥшуп. Ари асасааирҭаҿы аномерқәа ф-категориакны ишоуп, досу игәы иақәшәо алихуеит. Аԥсшьаҩцәа ҳаиҿцәажәараҿы иазааҭгылеит Афон аамҭа шырхырго. Вот отдыхается очень шикарно. Природа вообще просто нас изумила. Даже ради моря и природы. Ну, в принципе, я с детьми ехала ради моря и природы. Вот. И то, что я хотела, я всё получила. Ну, цены, как бы, это издержки, в принципе, отдыха, на мой взгляд. Ну, нормально справляемся. Гостиница очень мне нравится, всё чисто, аккуратно. Ну, прям супер. Ну, не знаю, мне очень понравилось. Может быть, немножечко минус, скажу, что машины, вот, наверное, местная молодёжь, да, вот у нас туда окна выходят на шоссе, вот всё-таки шумновато. Бжьеихагылак змоу асасааирҭа Гранд Афон 65 номер рыла ишьақәгылоуп, аобиект 100%-к рҟынӡа иҭәуп. Аԥсшьаҩцәа араҟа ҩынтә, ашьыжьи ахәылбыҽхеи акрырфартә алшара рзаԥҵоуп. Абыжьбатәи аихагылаҿы аӡҭарчы ыҟоуп. Посмотрели, почитали отзывы, что здесь комфортно, питание включено, чистенько, приятненько всё. Асасааирҭа Абаашаҿы 30 номер ыҟоуп, уажәы ари обиект ҭәуп. Араҟа аԥсшьаҩцәа хынтә акрырҿарҵоит. Абри ҳазҭагылоу асезон азыҳәан ибзиоуп даара. Ҵыԥхгьы ицәгьамызт, уигьы ҳазыҳәан даараӡа ибзиан. Категориала, нас, ҩынтә акатегориала дуплекс, нас, иаҳа иду аномерқәа. Актәи етаж змоу, аҩбатәи етаж змоу. Уахҭаангылара шаҟа избоит? Нас уи афатә ацызар, иаҳа хәыҷык идузаауеит, егьыс иацымзар, иаҳа хәыҷык иаҳа иӡбаны иҟоуп. Шаҟа уи хԥароума, хәбароума, шаҟа? Нас уажәы ҳазҭагылоу ала, иаҳа хәыҷык идууп, нас 10 рҟынӡа инеиуеит. Ара зыԥсы зшьоу ракәзар, иазгәарҭоит изныкымкәа ишаахьоу аҭыԥ шыргәаԥхо. В Афоне мы четвёртый раз, а именно сюда, здесь второй раз. Нравится кухня, персонал. Вот так, всё чисто, хорошо. А в Афоне что уже успели посетить? Вообще были везде, и в грот ходили, и в монастырь, и в пещеру, и крепость. Вот как три котла осталось. Вот. А так везде были. Дачу Сталина, везде были. Какие плюсы, какие минусы вашего отдыха? Ну, в том году в июне мы были, так холодно было, но это от вас не зависит, а так, ну, вот бассейн бы построить. Аԥсны аҭыԥ шьахәқәа ируаку Афон Ҿыцтәи аҳаԥы рбарц еиуеиԥшым атәылақәа рҟынтә иаауеит асасцәа. Адгьыл аҵаҿ иҟоу ари аԥсабара арҿиамҭа ҳәарада иаршанхоит. Но это что-то потрясающее. Эти залы, вот эти вот натёчности, подсветка замечательная, то есть там воображение если разыгрывается, то можно увидеть целый спектакль. А в месте, в котором раньше проходили концерты, я даже спела песню. И мы убедились, что действительно потрясающая акустика. Сынтәа Афон Ҿыцтәи аҳаԥы иаҭаахьоу 47 000-ҩык рҟынӡа еиҵоуп ҵыԥх уажәааны иаҿырԥшны, аха аҳаԥы иарҳахьоу аԥара еиҳауп. Иахьатәи аамҭа уаҩ уҳәозар, ҵыԥх 168 000 аҭаахьан. Нас, хәыҷык иацуп. Иахьа 121. Хәыҷык ахыԥхьаӡара маҷуп. Аҳаԥы ахә хәыҷык иацлеит сынтәа. Уи аҟынтә иаҿаурԥшозар, аҭаацәа иаҳныруеит ҳәа иалацәажәаӡом. Ҟәрышьла иуҳәозар, ҵыԥх 133 миллион акы нацҵаны иҳарҳахьазар, иахьатәиала 148 миллион ҟәрышьла ҳаиҳауп. уааԥсыруа хәыҷык ҳмаҷхеит сынтәа. Аха ашықәс нҵәаанӡа иахьа егьбыгӡоит ҳәа, уажәтәи аҭагылазаашьа зыҟоу ала ус ҳгәы иабоит, аӡынра ааԥыны ауаа маҷын. Ажәакала, усҟантәи аамҭоуп еиҳа ҳаиҵазырхаз. Аҳаԥы аҭаларазы абилеҭ аду изы 700 мааҭ иаԥсоуп, уахь ауааԥсыра мҩанызго адәыӷба, аихамҩа, аиҭашьақәыргылара аҭахуп. Иара ахныҟәо адәыӷба, аихамҩа зынӡа иушәыруп уҳәаратәгьы ыҟаӡам, аха уажәшьҭа ҩнапык рыла азнеира ҭахуп. Иааидкыланы Афон ҿыц асасааирҭақәа рҿы аанкыларҭатә ҭыԥқәа 2001 рҟынӡа инаӡоит. Зыԥсшьара мшқәа араҟа изхызго ршәарҭадара ҳахылаԥшуеит ҳәа азгәеиҭеит Афон ҿыц ақалақь ахада. Уажәтәи аҭагылазаашьа ибзиоуп, аха ҵыԥхтәи асезон иаҿырԥшны иуҳәозар, ҵыԥх асезон иаҳа еиӷьын. Сынтәа асезон алага хәыҷык иаҳцәыуадаҩын, ауаа маҷын. Сынтәа нас ииуль мзазы иҭәо иалагеит аҭыԥқәа, рыԥсы ахыршьо, иахаангыло. Уажәтәила ихынӡаздыруа Афон ақалақь аҿы иҟоу асасааирҭақәа иҭәны иаауп. Асасааирҭақәа уажәтәила ҩыџьа-хыџьара аҿыц аргылара иаҿуп, ари ашықәс иналагӡаны иахьымӡар ҟалап, рыпланқәагьы рыла ҳаԥхьа иааиуа ашықәс рҽахьӡаны иаадыртыр ҳәа ргәы иҭоуп. Амилициа аганахьала, ахьчара аганахьала аԥхынра иауҳәозар, иаҳа русгьы рацәахоит, даргьы хаҭала, нас, иаҳа иӷәӷәаны рҽазыҟарҵоит. Ҳарҭгьы излаҳалшо ала администрациа аганахьала ацхыраара рзыҟаҳҵоит. Афон ҿыц ахада иажәақәа рыла, ашәахтәқәа ршәара ақалақь аҿы ибзианы имҩаԥысуеит. Атуристтә сезон сынтәа игәианны иалагазаргьы, уи шьақәгылеит уҳәар алшоит. Асасааирҭақәа рҿы шамахамзар иҭацәу ауадақәа ыҟаӡам. Амра Зарандиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Нанҳәа мза 14 рзы Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҟны имҩаԥысуеит аконцерт-реквием. Уи иазкуп Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ианалагаз атрагедиатә рыцхә. Аԥсны ҳнықалақь асасцәеи ауааԥсыреи ирбарц рылшоит Гәында Сақаниаԥҳа лажәеинраалақәа ирылхны Нодар Ҷанба иқәиргылаз аԥсуа реквием. Ақәыргыламҭақәа рызкуп Кавказтәи аибашьраан иҭахаз. Аконцерт алагоит 16 сааҭ рзы, аҩналара хәыда-ԥсадоуп. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, нанҳәа 10 рзы Аԥсны иахьацанакуа ишоурахоит. Уахынла 20-25, ҽынла 28-33 градус рҟынӡа. Амшын аӡы аҟәандара 26 градус. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.